الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Таханара вай хьалха ма дий ер, тӀаккха 6-гӀа февраль вай даьй мехкара дахьар ди ма дий ер. Дала цу балех, из мо бала кхелла безаш ма хилба вай. Царна Дала гешт долда, Дала къахетам болба царех. Хало эшай цу маьждиге, тахан вай боккхийча наха ма аьлар из. Цар лайна бала, цар эша Ӏазап, са фу ала безам бар аьлча, са юрт, аз са ала ловр фу дар, царна тӀера сагӀа далар, царна дуӀа дар, шийна из хӀама диц ца далар, из дехар дар са массанега. Вай паччахьа баркал ала ловр сона, хӀана аьлча укх юрта ахча дайта, сагӀа а денна, е болх баьча царна баркал ала ловр сона. Сай оагӀорахьа юрта цӀера царна Дала сагӀа долда. Е мо да хӀамаш, иштта яр, хӀана аьлча, укх хӀаман бала бецар, е хӀама даг ца доалар, е къахьега дар аьнна хетац сона тӀаккха. Дала сагӀа долда массане, администрацечарна а баркал ала лов сона. Тахан хьадехка шоана а баркал ала лов сона. Даьла раьза хилва массанена, е хӀама даг мел дехачоа. Дала из мо бала кхелла безаш ма хилба вай. Дала гешт долда царна. Дала гӀалба сагӀа долда массанена.